Nih bang, jagoan aja bang. Ya, bang. Nih bang, turun material bang. Lo jagoannya bang? Masih di pasar induk. Lo bukan lawan gua bang. Yang mana? Nih bang. Ayo gendut. Eh gorot. Ayo gendut. Gorot. Ayo gendut. Gorot. Eh bang, virus bukan sembarang virus. Eh belinya aja di Balikpapan. Air badan air kurus, tapi kalau di air depan bang. Depan mana bang? Depan bibir lo. Weh. Wih. Barangan lo bang, depan bibir gue bang. Eh bang, kerupuk bukan sembarang kerupuk. Eh paling enak makan bareng tomat. Biar kata badan gue gemuk gini-gini gue mirip Raffi Ahmad. Tapi harus dulu bang. Jalan bang. Dari Belanda, muka lo monyong kayak Mandra bang. Bukan ngatain bibir gue monyong bang. Tapi emang bener sih bang ya. Eh bang, minyak nyonyong emang dari Belanda. Eh ada daman anak kecil. Biar kata mulut gue monyong kayak Mandra. Ini gue cewek banyak yang naksir bang. Kawan semua bang. Satu yang satu bang. Pengantinnya naksir sama gue, apalagi perawan sini bang. Eh bang, apa sih bang? Nah bang, mendingan butikan aja bang. Bang, ayo-ayo tempe koyo berantem yuk bang. Iya bang. Jangan cukupi kita. Yang tak mau. Pancing lu bang. Udah bang, udah bang. Kagak lagi lu. Anak yatim bang. Ayo, ayo, bang, bang. Nih, gue nih. Gue bang. Parah ngelawan lo bang. Oh, lu. Gue bang. Deket gue buasin aja lo. Buset. Eh bang, kancil bukan sembarang kancil, Elias emak lagi mata keras. Eh bang, biar kata badan gue kecil gini-gini udah bisa bikin anak bang. Anak apa bang? Anak nyiming. Anak kawat jelek itu bang. Eh bang, baju hitam. Celana hitam gue nggak tahu siapa namanya. Ini hari kita berantem, gue pengen tahu sampai di mana permasalahan. Ini bang. Ayo, ngapain? Ada banyak kawan. Bang, itu jawara apa kang gali kubur bang? Kang gali kubur, Bang. Ada bang tanah tuh. Lu nyomot kali bang. Daripada lo badut ancong. Eh bang, lu bukan lawan dia, lu lawan gue. Lu bang. Lu jagoan tinggi kurus lagi bang. Eh bang, lu hati-hati kalau ngomong sama baca dari enak. Eh bang, ayo kate terkena virus di kota kita lewat. Kata bang itu kurus kawat. Mau malu bang. Oh ke gue, Mau ngapain bang? Ngapain ke gue? Eh bang, beres cuma pak kubur. Hati-hati deh. Lo kalau ngomong jangan tak kabur daripada ntar lo kualat. Wah, kamu siapa bang? Abang kongkong lo bang, mari. Kenapa lu ngomong kongkong gue? Lo kongkong banyak di belakang. Eh bang, Imlek ikan bandeng, eh kiawi betawinya. Eh lu semua tahu pintu jelek-jelek, gue doang ganteng. Apa? Iwing namanya. Jadi aku lihat Oh, pokoknya. Iwing namanya. Lo jangan tak kabur Bang Denny. Nih kenalin gue Citel anak Manggarai. Eh orang yang manis kan itu. Musuh nggak pernah kita cari ke depan mata pantangan buat Eh, mana mulai lu lihat rombongan lu? Buset, iya bang, padet bang. Eh bang, ke Cipete beli permate. Eh sekali batak ngambil gue tempat. Ini hari waktu banyak kate, waktu banyak cerita, ben sampai bakal mati. Eh bang, Cempaka Putih banyak sininya. Eh Rawa Belong banyak Betawinya. Eh bang, lo kagak mau tahu siapa baju putih celana putih namanya. Bergerak dikit, copot tulang iganya. Oh, lu mau nyopot tulang iga gue. Eh bang, baju merah, celana merah, gue nggak mau tahu siapa namanya. Eh lo di sini nggak usah marah-marah, gue pengen tahu sampai gimana permainan. Eh bang, kok kami ame ayam jago cuma satu. Keplok biar rame, nih jago mau diadu. Sini bang. Ada kita nih, Bang. Eh, golok lo, keren. Ah. Nih, golok lo, bayarin tuh. Eh, Bang, mana lagi jagoan lu, Bang? Eh, Bang, gue jagoannya, Bang. Oh, lu jagoan terakhir. Iya, Bang, mari, Bang. Lu jagoan jangan bunyi ke bambu galak. Eh, Bang, jalangkung bukan sembarang jalangkung, Bang. Eh, kemampang lewat itu. Ya kata gue jangkung, Bang. Tampang gue kayak Bang Pitung. Eh, Bang, kemampang sama langsung itu. Kata Bang, enggak, berinya petasan. Lu kapan kayak Bang Pitung? Lu pasti pakai boneka setan. Eh, Bang, beli kue di PUN. Ini kue lele, Bang. Eh, boneka dukun. Eh, Bang, makan ikan jangan ngelamun. Kenapa, Bang? Ikutan makan goreng. Iya, Bang. Eh, Bang, lu kayak tahu kan badan lu kayak ketimun kecil kayak pas goreng. Eh, Bang, gampang kerombong dari Kramat Jati. Sekali lagi ngomong, lo gue bikin mati, Bang. Oh, lu bikin gua mati gue. Iya, Bang. Eh, Bang, tukang minyak jalan yang ngesot. Kenapa, Bang? Anak perawannya banyak banget. Lalu sih bisa ngomong masalah bacot. Gue bilang, di mana permainan? Eh, Bang, mendingan, Bang, izinin, Bang, sama masuk, Bang. Oh, lu mau masuk kamu sini? Iya, Bang. Lu langkah aja sini masuk sini. Langkah dulu sama gue. Lo mau gue langkahin? Langkah sama Lo gue. tidur aja, Bang, gue langkahin, Bang. Eh, bukan toko posisi tidur. Iya, muka lo sama, Bang. Iya, Bang. Kira tanpa uang Eh, Bang, lo nggak tahu, Bang, eh? Gua 5 tahun, Bang, di hutan belantara, Bang, kagak pulang-pulang. Oh, lu nyari ilmu. Kagak punya nyasar, Bang. Goblok banget sih jawabannya, Bang. Bodoh amat gue ini, Bang. Mereka tuh jarak gue di laut. Lo ada ini juga? Gue mancing. Ya, lo mancing sama bego ya, Bang. Eh, Bang, mari, Bang. Gue cuma bisa bilang, Bang, eh. Silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari penuh dengan kesadaran. Kalah menang kagak jadi pernah jadi ukuran. Yang penting hari kita jalan persaudaraan. Nah, dari tadi perempuan gak capek. Wah, gila, lo bohongin gue, Bang, ya. Ya, Bang. Gue juga yang pantesannya KTP lo nggak jadi, Bang. Gue main golok, Bang. Gue main golok. Gue capek mau bunuh. Eh, Bang, jangankan golok, Bang. Ibu golok juga mau nggak takut, Bang. Lu belum sebanyak bacot. Bye-bye pala makasih lu. Gue cuma kita, Bang. Eh, Bang, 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 eh. Bang. Mana lagi abang lu, Bang? Jangan tak lihat baru habis putus, Bang, lagi galau, jangan, jangan. Udah nggak ada lagi jagoannya, Bang. Mana, Bang? Ada perawan namanya Roma, dia cantik lantaran pakai susuk. Eh, jago-jago abang udah pada kalah, apa boleh Bang Samsuri masuk? Eh, Bang Samsuri asal lo tau, Bang, eh. Nggak sembarangan lo guna masuk sini, Bang. Bang, orang hidup pasti diuji sembarang lima uang cukup bersahabat, Bang. Emang mesti. Bertahun-tahun anak kampung Ciledug bisa mengaji lagu si Geto lo putri. Eh, Bang, lu jangan salah, Bang. Gini-gini, Bang, pajar 2 jam di atas masjid, Bang. Ngaji, Bang. Nyolong telat. Iya. Bang, potong kayu pakai gergaji, gergajinya lu kudu tajemin. Eh, bertahun-tahun anak Betawi sini belajar ngaji. Nih, lagu sekian lu mikir, lu mau dengerin. الإسلام كثير Thank you. آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. Bang, kepanasan lagi. Mana, Bang? Syarat yang pertama udah dipenuhin, syarat yang kedua udah diturutin. Gimana, Bang? Eh, Bang Sam. Saya segenap keluarga besar Poyana cuma bisa bilang, Bang. Bangga bukan sembarang bangga. Gua ini, Bang, alap-alapin. Bangga bukan sembarang bangga. Sampai yang keluar para ahlan ahlan, Bang. Yeah.